hamarinai ni mandaknai opera ni Bolongni NLFT di mandaknai NLFT motoni adong Debbarma edited motoni adong abri yang guru Debbarma mandaknai tasit bukurong babatona ni kulumong hamjakma Dophano yafaru Koilo ani mung sanang sa Borokana buang di kamu Malaysia koilo ani sini mung dikirane mothau tongpru ani mung di chaitas nike mothau ang sini dagu no kituli ani mung ka Khorang abo Khorang buang sini dagu mothau tongpru ni 상부당 때 모thau tongpru 상부당 야farjagmani 상부당 때 yang kisi sini belok by share kayaknya. Abongka, thangnai 2005 2005 bo, ano rai by ni kita samung yak pada kaite ini mothau kerarok by. Sudah coba Khwlaiwi tungnya, coba ni bising tu tong kesang, mau coba ni solution. Abon lama bo tu maru tuknai. Abon bagi bo ano mothau kerarok. Siring play bising kok tawi borono o samungmo engage kerja. Ke 2005 ni through ono kapajamoni samung betang ni betaino. Ini 2024 thangai abu kaisa paisago soton rakha hite. Soton jamani bising tu ini oro malay mano. Ini ni special training program, reconciliation program ini sahaja reconciliation nongka tung hai malai themani. Tahu sini orang dansa tujuan lai bawa saka tung malai mung, abu kata malai mani panda. Kena itu tahu orang ang sungka hingga itu nono tung coba tunggu pruo. Kebo ba Bupa tika, kumazaka bukan kumazaka jauh buma tika, ba nawa tongnya takut bukuno kumazaka. Angko ini tabung, kita norok kosto saya tumung yakti sakan gaya. Kabo buma bupa coba tongnya itu tika, abu kita yakti saja. Awan bising abu kopjago. Ani ke ani tika, ang coba tongnya itu. Kamu tino kewo tonga takut buku pinjangnya amu tito itu kewo yak bisa kan guys. Angkai kita kau nak kewo ni jenis gana ni Borok kicing ba jati gusti tu kuawan kumakana. Jung coba tunggu tunggu kuang mat ini gana ni Borok lo kumaka bukan ini north ni Borok, mana ni Borok. Tak coba tunggu coba kuang mat member Dophano, hai kono coba ni bising pun bisa Khawai khabu dinai bate wa ani kono bo pese bonang satu bo ani kono satu bo ahai ni bo tung jora bo share khayo kok salayo ke amuti ni bising baksa o je Borok mai tung coba tung kruo kise kok share khai mamani coba ni bising go amuti Borok no tung kuamon or kumadani tung hana ini ang jo tomo yak ti tadi sungka hingge jora phana thangnai awo tung jotono siu tung Debbarma siu je sabo khani Borok no kumazaka nai abor bising kita uklong ni kong no sawanang TNB ni kok no TNB rok tuno coba kajani pulkasi kambo adorawo kita lakha kurung bising hingge Bikrom joy rupini bol lakha rungman hingge MLLB Bikrom joy rupini Dophani bagri Dophani coba bo Dophani bagri samung kainan hingge bo MLLB pai nei bo TNB mothau bo thangka heti thangui samung khaika Dophani bagri bo tumung nogo tongoi tongkhanke ini phano bo kathang phano tongoi mang khamung karon dini bisi asuk tabuk tongkhanke bo hoito retirement ni jorang khamung Oke, Borok tung tongoi tongke bo MLLB khaijak bo kaisa retirement maminai
malkum tong kamu no kaham tong kamu bin pasabuti robo kamu korsa MLFT project ni pasa tebo Dophano tebo pun kamu tebo bin pasati ni Dophano bagi tu kamu hai tu tin Dophano bagi tebo Khwlaiwi kamu ar bojudi retirement ini yang itu je bini sago Dophano final mutumani tongo o tongo botung korsa judge panomi tong hangke bokorsa ukil panomi tong khente bo ahai ki kono Dophano samu Khwlailang kamu ke akro rono sini hawa korbosu muito tong sini hawa tuwai thaimani ba mani thaimani korbosu sini muito tong TNB jorawo Borok bobo kuwa to bising bo kono muito tong kaicham mani kaicham situ mani constitution situ mani assembly situ mani kaicham korbosu sini muito tong kita muito gre TNB jorawo de Choba khaine rono Bikram Joyropini Hyborno Kubangmato, Tuni Koloi, Bo Mirik Lanka, Ton Bagi Dophano Bagi, Kahamni Bagi Mirik Lanka Bo, Tuni Koloni Mum, Getakono Kubangma Borongni, Boni Bakamu Tonga, Tuni Koloi, the enemy Jola out of radio to radio, Ugokan, news can I get Tuni Koloni Mum, can I get Baka, Toy Pipe, in Botin Dophano Mum Sulka. The Tunu Koloni how much Tonga. Tunikule bahake tika samu tu tongba. TNB dong ni or kai tham sit no tui tabu ang batane hene se noro batalai tong lai hese sit mai bagai ko hoito bakha khailai tong lai party change kai tong phiaba or sit kai tham ni bagai je tui ri langnai ro tawba ka thang dong tong nai ro boron ko mu tu thaya hane an tini boron gunang Bijoy Kumarang Kolikov no Dophano hamjakmani bagui Dophano samang tamun bagui botini retirement jora botau no kapan khuyamo tonginai bo hai bisi kubang chakra dubai bo pok sawinai bo poitoni nogo hongke poitoni nogo thangane bo suri loboi tongnani jora hai khono bo tau khono bo Dophano bagui bo mui tongko ke tini samung paya ko khajimo tini President editor ni President sawi thangka sung haina hai I Choba ni thigna moro bor ko thangya ang tei bu mu to khane tin tek TNB ni ko tam ko to leader special political party onom to Debbarma tau tin tek TNB wo jorawo Choba Khwlaiwi thaina tin ro borom ganang iman tau bilbung iman ba kamini no do simayu Dophano Borok Chobani Nubjagi Pano Bakaba Bising Borok Bising Dophano Samango Khwlaiwi Tong Ahete Botau Pano Bob TNB by NLFT would hang up. In case Borong Sabo Nova, Borong Sabo Siniva, Kevo Sinia Hete, the Kunova Hano Nay. Our way to Bakabayan Kogia. Jetum Dophano Bagis Sumaitanka, Dophano Bagis Samon Kanabagay. Almost Silaini means Choba. Tamo democratic way, democratic system or democratically. Soon Choba Khwlaiwi. Tamo ke tum Choba the Dophano bagi sumai tanguni. Akong tum muy tum matong lai. Ako sumai tum bakau toy ma Khwlaiwi nang lai. Matong nang lai. Inke tao thadi ani samun no am pi ja samun rai rai. Poder pod rai rai tum. Kaisa no kathari rinani. Ba Bini nogo sikli tongo bini nogo sikla tongo tongo kaine ni Swrangchati ajaga bo obuma pharo hoito ba babaisa digini boro horenai nini bo sadu sikling ka ba no sadu haingo kailai ba haingo amuti kongro mandri phano kailai borong no malai ka thari nai borong no kailai panna khari rio kelo ba bania ni bagai rai da ingo kaisa bania khaine ba te kaisa bania khaine no ka thari rio Kabo political parties in Bagimo Rai Baingo. Political party Kasabe Texas party no, Kathare Naimo Rai Baingo has it. Kerai Bairong is Hamung, Dalino important. Rai by Hamya Hanke, Kaile Panda, Hamyango, Kaile Panda Kahamia. I know Goto. People Rai by me, responsibility was Hamung, Dalino sensitive. No. Choba Wngwi Tomoni Jorawo, Kunikotaro, Yannivo Tamti, Yannivo Tech Tamti,
kaini khamtini kuni ketara nong himui samung khaya nong ke ala samung khaya bagi yang jora rijaka whether in 2005 ni sini 2004 jora ke kuni ketani salian tabu mino sawan 2004 ni 2003 ni sini seriously tesa angka awal sikangbo ungri tongo 2023 2024 NLFT mothani raibeng na baga hanya hai ang NLFT ni okra rogbai koi khijak so ka hai so accordingly ang NLFT mothani raibe inting no tesa ATTF mothani go raibeng na baga nai koi jak so ka ani samu malari nani kurugiri nani ko Borok the leadership tongo Borok malayui Borok Dophano interest Borok sanai government akogma khanawi Borok democratic system o bahaiklai sini Bororoni problem no sini Borokni problem bahaike solution khaiman abuno tuino kubangma jora disani bisitine akok ulai khai Poder pot kok lemang last ko sangai gosine sini malai mangka ekot ngani yagulo ke abo chini borogo ke ba jumunuka social media rogo munuka rang ni dine nukha borogo je 250 lakh abo tamo way over the Dophano field money poder pot amo titi kon kok khanaka borok ang koinen mutung taku norok thangnai TMB ni dorao je sacrifice kai khangaro Choba thangtani bunga phaku banaro taku buku kumanaro Choba thangoi je thui mi kumanaro borok no salsapon muju khainai kha borok no salsapon thoi dong no ko sangoro nai de nai kha ke tautin loge tongoi tong otine taku diom thainoro jotomo sine bono botinoro tongoi tong bo tumu bini permission sana kisa okra hikelo sai satinai bono nagar song tade sakanke bo tini bini bufayong ro bahano joro kai dek dekha botani bo bini ostikla jibono thangine bodaga mo jela haboi ma tongoi tini bolongo tini tuyo tini tauno tini poder pot bazaro bo bhaike botongo nangkhaba apono kemo saya hese o sanai bororo borom salsapone thangi jelo thangi visit khai naikha amote kok sanai bororo salsapone bini kok ti sawai naikha boro tangi ketari to nikha jelo kok thaisapone khusaya bola apono sabu sanai Nakas halen saltam sikango NLFT ni president bini logono bo phagi ani logo thangnai ani ma bo boni sima logo thangai khumbogle thain ni sapeni bini kamyo thangka hesi oro thangai nugui kha khorokcha NLFT mothani bumate bufa bogo basana no to mine our program free. One screen is of Tamo. Nakami. Uwa muti bororo akong saya. Sikon tamo. Chukia samono chukia kokno sawi chungmai chungno tengol borok kena khalene chungmai chungno tengol orai pore khalene ni a kokno mang sawi tong anglai khub ganau tong mani patau joma tuya ini chino bolong gran iman tong boru siu bono Punani carane jorane boy wo complain kariya Dophano bagoni. Abu sabno
ahai klai tong tu se potai how bhai ngai bo ko jaga thika kya bole cherai na yabo hai phano se u kisi sa boro tak phano chuno use khaina bage pok ya boro chuno ha bijing ha boi thang bono odara ni khonta wi te sa thamongo phang mo dung ja be boro koi nai ta kum te buguro amuti borok be chung mechen jaglak chung sungai sajak buzui wari chung sungai sajak chung haino hai Dophano khai binai taung ke chung raidal ni bising de khai nai tini poder pot bungo to abo keng sa sajak dia jawan uplo ta ko khnai tongwang bi dora tawi tongka Bolongni borok khampui ro kijing nai ro ya pai ko poder pot bungo tongwa hiti mong kam tong te uphat dia mong pharo borok no tini ju sacrifice khai tongni abono borok wai sapono ngai nai ya abono cherry abono tini abono ka hamno borok wai sapono salang thang ya hiti NLFT sorry NTND kai tam chi tu man bula boso borok thika NLFT ATTF tau 250 lakhs sorry crores to be paid borok ha no tui phai mang ko mana ha ni je problem to moni aboni san thai man thai om man thai no gabon ti phai mang ko bro kamun bagi thai teri crosser from the more than 35 years sacrifice khai kya asu bai u tikon wan sum ne borok asu bai thak bai khu borok teibo to no use khai nai borok obuni ko thai lok na mutu borok jagi tu Dophano samong khai na thania tu borok bai use khai jana bai thania tu tini wan sum mane bising chi tini stiti tini bising chi samong khai tongo ar tu te khai fiu nai an paithago ingko nai paithak thaking thang nai tini reconciliation program ba malai mung bising tui tung kyabo choba tompru malai jaja na kyabo tamu tung orono phai hau phai malai thaikena ba tung ko tong na tung taisa haina hai ka thala yei nai bas ka me samongo tabu oro NLFT te ATTF Wngwi government of India de agreement khaika accord unkha I Tanzano tung teibo ragui bas kango tini Dophano samongo tung teibo tung na tui tini Dophano teibo tung tini Dophani manthai software rongo tung teibo Khorang tisawui baksak lei samong klai mantri jotono no kolok nai jotono kharak di an okok kita sama mising pino ani itikon sakok sama no mathagu ambai खुलुमखा त्रिपुरा हास्तिनि जतलु कोरावनो धनतेरस तै दिवालीनि खाका हामताइ चिबाया फारो धनतेरस डे दिवालीनि बागै शुआना कमला अफर चिंगि रिजागनाय 22 अक्टोबर नि सिमि 2 नोभेम्बर जराव रांचा ताइ डायमंड नि बायनाव रिजागनाय दाल बिदाल अफर ताइ कटर खलाय चेंगजागनाय डायमंड नि एक्जिबिशन अ धनतेरस स्वर्ण कमल ज्वेलर्स नि अंगै बमपल्ला की ड्रॉव 1 लाख रांगमारिनि डायमंड नि नेकलेस आबोनि लोगी मेगा लाकी ड्र ताइ डेली लाकी ड्र बो ताउनाय जतमानि पाइमानि लोगियो रांचांनि पुइसा लोगियो कचाम रांचांनो शिलायै कताल हलमार्क गोनां कानमानै पाइनानि शेप गाहाम ताउनाय धनतेरस नरक जतनि नुखुं जोंसा जानथुं जतनो दिवाली ताइ धनतेरसनि खाखाम याफारो हामबाय